The seed, the sunflower seed. Tell me. Bird food. How you gonna go there when you Want eat some it? bird food? And what you gonna do when you're done with the bird food? How is it? Come on, come on. Come on, come on, come on. Do it one more time, one more time. Come on, come on. Do it one more time. Like the white birds. You see them in the beach? Yeah. Ooh, there's some monkeys over there. Where? Where? Look at your brother over there. Is that my brother? Sister. That's my sister? Uh-huh. Oh my god, this she got from she got that from the zoo. Bendito. Maybe she got some fleas in the head porque lo tiene todo twisted up. That monkey ready for a banana. ¿Pero qué es eso? ¡Tati! Ya se comió un banana. ¡Tati! ¡Oh! Se cagó. Yeah! Tati, I'm recording. That's going on YouTube. Yeah. ¡Ow! ¡Ow! ¡Tati! Oye, cuidado con la mesa. Yali, esta se va a romper. Oye, me das un hoyo. Vamos a romper el caucho, animales. Animales. Caucho. ¿Cómo es? Caucho. ¿Cómo es? Oye, ¿qué te pasa a ti? Mira. Pero ¿qué wrong with you? El banana que se comió una banana y se puso a hacer como los monos. We gotta call animal control. ¿Verdad, Katy? Animal control. Papi, what do you think about that? Bird food. ¿Cómo hace? ¿Cómo hace? And let her go like a bird. Baby, papi, one more time. Do louder, do louder. Louder. Yeah. Louder. Go. Come on, how you doing? Let go. Okay. The white one. Say bye to YouTube. Bye, YouTube. Go on YouTube. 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 El tubo tuyo. YouTube. That doesn't make no sense. Yeah. YouTube. El tubo tuyo. Tú. Tubo. En Spanish. Tuyo. You. YouTube. El tubo tuyo. ¿Ok? What about Facebook? ¿Cómo tú dices en Facebook? Cara de libro. ¿Tú puedes contarme mi cara en libro? A mí. ¿Cómo? Pones el nombre tuyo. Papi, say bye to the YouTube. Say bye one more time. Log out. Bye, YouTube.